بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Жиндие сунат гьабизехъин вугев чи ватанани, вижин загӀипав, гъосие сунат гьабунани гъов гьалакхьилин абун хӀинкъиги бугонани, гьехьул щиб хӀукму букӀунеб абун, гьехьул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана тӀадаб бугин абун сунат гьабизе чӀужугӀаданалъеги гьединго бихьинчиясеги, жал кӀиялго сунат гьабураллъун гьарулал гьечӀонанани. Гьединго нехеца цӀалана гъозие сунат гьабизе тӀадаб бугин абун балугъалде рахиналдалъун, гьединго гӀакълуги букӀиналдалъунги. Цинги тӀадаб бугин абун, балугъалде рахун хадусан хех гьабун сунат гьабизе. Гьединго нехеца цӀалана тӀадаб бугин абун, бихьинчиясе сунат гьабулаго доб жояхьул тӀогь бахчараб жо къотӀизе, гъоб жояхьул тӀогь кинабго загьирлъизегӀан. ЧӀужугӀаданалъул сунат гьабулаго къотӀизе тӀадаб жо бугин абун, дохьул доб жояхьул тӀасеб рахъалда бугеб гьан, гьеб гьанахьул цо бутӀа къотӀизе кколин абун, жинде цӀар бадр, ай клитор абулеб. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: ونقل الأردبيلي عن الإمام ولو كان ضعيف الخلقة بحيث لو ختن خيف عليه لم يختن إلا أن يغلب على الظن سلامته. Ардабилию абулев гӀалимчияс бицанила, босанила имамасдасан. Гьев Ардабилий абулев чи ккола нехер мазгьабалъул гӀалимчи, Ибрагьимил вас Жамалуддин Юсуф жинде абулев гӀалимчи, жив 789-абилеб гьижриялъ хвезеги хварав. Гьес бицанила имамасдасан, цо чи вугонани, ай жиндие сунат гьабизехъин вугев чи вугонани, жиндир вижин загӀипав гьеб куцалда, гъосие сунат гьабунанани, гъов гьалакхьилин холин абун хӀинкъананани, гьагъав чиясе сунат гьабиларила, ракӀал тӀад бергьараб мехалъни хутӀун, гьагъав сунат гьабунани сах-саламатго хутӀилин абун. Сунат гьабизе жиндие бокьарав вижин загӀипав чи вуго, гьагъав чиясе сунат гьабунани хӀинкъи буго гъов гьалакхьилин холин абун. Гъосие сунат гьабиларила, ракӀал тӀад бергьун гуронанани, гъов сах-саламатго хутӀилин абун сунат гьабунани, гьеб мехалъ гьабилила сунат. ويندب تعجيله سابع يوم الولادة للاتباع. Сунат гьабугила сунат гьаби хех гьабизе, хех гьабун сунат гьабизе сунат гьабугила анкьабилеб къоялъ. Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахърихьиналъе гӀоло. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гьеб анкьабго къоялдасан рикӀкӀунарин абун, гъоб лъимер гьабураб къо. Гьабураб къоги махьичӀогун анкьабилеб къоялъ сунат гьабизе хех гьабун сунат гьабугила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ХӀасанилги ХӀусейнилги жодода кӀиялздаго, Аллагь разилъаял гьезие, анкьабилеб къоялъ сунат гьабун букӀанила, гьехие гӀоло сунат гьабизе хех гьабун анкьабилеб къоялъ гьабизе сунат гьабугила. فإن أخر عنه ففي الأربعين وإلا ففي السنة السابعة لأنها وقت أمره بالصلاة. Сунат гьаби нахъе бахъанани анкьабилеб къоялъ гьабиялдаса, лъимер гьабун анкьабилеб къоялъ гьабиялдаса, гъоб лъимералъул сунат гьаби нахъе бахъанани, сунат гьабилила лъимер гьабуралдаса 40-абилеб къоялъ. Гьанже гъоб 40-абилеб къоялъ сунат гьабичӀонанани, сунат гьабилила 7 сон бараб мехалъ. Щегорехи гьеб 7 сон букӀиналъе гӀолойила гъоб лъимадуде как байин абун амру гьабулеб заман. Гьехие гӀоло 40 къо бараб мехалъ сунат гьабичӀонани, 7 сон бараб мехалъ гьабилила. ومن مات بغير ختان لم يختن في الأصح. Щив чи вугониги жив хун сунатги гьабичӀогун, кьучӀаб рагӀиялда рекъон, гьев чиясе сунат гьабиларила хун хадусан. ويسن إظهار ختان الذكر وإخفاء ختان الأنثى. Сунатаб бугела бихьинчиясе сунат гьабураб мехалъ гьеб загьир гьабизе, гӀадамазда загьир гьабизе сунатаб бугила, амма чӀужугӀаданалъе сунат гьабунани, гьеб бахьвабизе сунатаб бугила. وأما مؤنة الختان ففي مال المختون ولو غير مكلف. Гьанже сунат гьабулаго кьезе кколел расходал, мухьал, дараби-росел рукӀа гъоб, цогидаб жо букӀа гъоб, гьел киналниги расходал гъоб жиндие сунат гьабулеб гъоб лъимадул боцӀиялдасан букӀунела, гъоб балугъалде бахараб гӀакъилаб гьечӀонанигицин. ثم على من تلزمه نفقته. Гьанже гъоб жиндие сунат гьабулев чиясул боцӀи гьечӀонанани, гъол расходал сунат гьабиялъул кьезе тӀадаб букӀунела, жинца жиндие сунат гьабизе хъин вугев чиясе нафакъа кьида тӀадаб букӀунеб кьезе. Гъоб нафакъа тӀадав чиясда тӀадаб букӀунела гъоб расходал жинца кьезе. ويجب أيضا قطع سرة المولود بعد ولادته بعد نحو ربطها لتوقف إمساك الطعام عليه. Гьединго тӀадаб букӀунила сунат гьабизе тӀадаб букӀунеб гӀадинан, балугъалде раханхъа гӀакълуги бугонани абуна нехеца сунат гьабизе тӀадаб бугин абун. Гьединго тӀадаб бугила гьабун хадусан, гъоб гьабураб лъимадул цӀину къотӀизе, ай цӀинуялдасан бачӀараб квар гӀадинаб жо букӀуна, гьагъаб къотӀизе тӀадаб бугила гъоб бухьун хадусан. ЧӀарахъабаца, ай акушеркабаца гъоб къотӀулаха, гъодинан къотӀизе тӀадаб бугила, щегорехи, гъоб къотӀиялда тӀагӀам кквейи чӀараб букӀиналъулил. Квана жо чӀолеб буго гьагъаб къотӀараб мехалъ. Эхиялда бухьун хадусан гъоб цӀиналдасан бачӀараб квар гӀадинаб жо къотӀизе тӀадаб бугила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца сунат гьабизе анкьабилеб къоялъ хех гьабун гьабизе, гьабун бажаричӀонанани, 40 къо бараб мехалъ, гьединги бажаричӀонанани, анкьго сон бараб мехалъ гьаги гъоб лъимадул сунат гьабизе. Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.